Менің аты жөнім Байғалиев Әлібей. Мен зерделіге 11-ші сыныптың басынан бері барып келе жатырмын. ОБТ-дан 119 балл жинадым. Ал зерделіде ең бірінші сынақтан мен 72 балл жинаған едім. Ал сынақтан ең жоғары балл ол 126-ға дейін жеткізген едім. Мен зерделіде Сәтбаев 18 орталығында дайындалдым. Маған физика сабағынан Өркен ағай, математика сабағынан Қилымбек ағай, ал тарих сабағынан Гүлзат апай сабақ берген еді. Зерделі, ұнады, менің деңгейімді өте жоғары көтерді. Зерделінің берген көмегі үлкен деп санаймын, себебі ең басындағы білім мен қазіргі білімді салыстырған кезде олардың айырмашылығы өте үлкен болды. Мен IT маманы болғым келеді, себебі ол жоғары сұранысқа ие мамандық. Мен Астана IT университетіне түскім келеді. Менің ойымша осы 9 ай дайындықта ең бір қиын сәт болды деп айта алмаймын, себебі бұл барлық 9 ай өзімен өзара сәйкес және де бірдей болып келеді деп айта аламын. Зерделіні үш сөзбен сипаттаған кезде ол білім, дайындық және де еңбек, төртінші сөз сапа деуге де болады. Менің болашақ түлектерге айтқым келген кеңесім ол ертең ма кеш пе уақытты созбай Зерделі ақыл ой дамыту мектебіне келіңіздер.